Salam sejahtera kepada para panel. Kami dari kumpulan Portable Automatic Bluetooth Modifier. Dan ahli kumpulan adalah saya, Nox Maisin, 05 DPB 19F1019. Saya Dendi Windy, 05 DPB 19F1014. Saya Jeffrey Heri Joni, 05 DVB 19F1012. Dan supervisor kami adalah Sir Victor Teng Kok Leong. Ini adalah outline untuk presentation ini, di mana pendahuluan, penyataan masalah, objektif, skop kajian, kerangka konseptual, serta layer project, pengumpulan data, demografik, penemuan kajian, impact, cadangan, dan kesimpulan berada. Bagi pendahuluan untuk proyek ini, kelembapan adalah kekuatan uap air hadir di udara. Uap air, keadaan air gas, umumnya tidak dapat dilihat oleh mata manusia. Kelembapan menunjukkan kemungkinan untuk memendakkan embun atau kabus yang hadir. Jumlah uap air yang terkandung di dalam bungkusan udara boleh berbeza dengan ketara. Contohnya, sebilangan udara yang dekat dengan tepu mungkin mengandungi 28 gram air per meter padu udara suhu 30 derajat Celcius. Tetapi hanya 8 gram air per meter padu udara pada suhu 8 derajat Celcius. Dalam artikel The Mystery of Indo-Air diterbitkan oleh Peter Wolkoff, udara kering boleh didefinisikan sebagai udara yang mempunyai kelembapan relatif yang rendah, di bawah 40%, atau udara yang tidak mengandungi uap air. Menurut artikel kajian Peter Wolkoff, International Journal of Hygiene and Environment Health, yang diterbitkan pada tahun 2018 menyatakan bahwa peningkatan kelembapan udara dalaman pada 40% hingga 70% boleh memberi kesan positif terhadap persekitaran pejabat, seperti meningkatkan kualitas udara dalaman, mengurangkan simptomatologi mata, kulit kering, dan mungkin prestasi kerja. Bagi penyataan untuk proyek ini, penyataan masalah, aduan mengenai keresahan dari pada mata dan saluran udara atas biasanya antara dua gejala utama bersama dengan persepsi udara kering di persekitaran pejabat. Dalam artikel kajian The Mystery of Dry Indo-Air menyatakan bahwa penedahan kepada udara kering pada jangka masa yang lama mampu membawa kepada penyakit seperti rasa gatal dan pedih yang ringan, hidung tersumbat, bibir kering, dan hidung berdarah. Apabila suhu tinggi dan kelembapan relatif rendah, penjatan air cepat, tanah kering, pakaian basah digantung di jemuran, atau rak kering dengan cepat, dan pelu mudah menguap dari kulit, perabot kayu boleh mengecil, menyebabkan cat yang menutup permukaan ini pecah. Bagi objektif proyek ini, yang pertama adalah mereka bentuk Portable Automatic Bluetooth Modifier dengan menggunakan AutoCAD. Objektif kedua, menghasilkan Portable Automatic Bluetooth Modifier. Objektif ketiga, menguji keberkesanan Portable Automatic Bluetooth Modifier. Skop kajian adalah di bilik asrama blok lelaki E dan B dan blok asrama perempuan E dan B Politeknik Kuching Sarawak. Produk ini disasarkan kepada mereka yang sensitif terhadap udara kering semasa dalam bilik. Ini adalah kerangka konseptual proyek kami, di mana dimension adalah 20 cm lebar, 15 cm panjang, 20 cm tinggi. Anggaran berat adalah 300 gram, di mana apabila diisi air sebanyak 1 liter, berat 1,3 kg, dan kapasiti air sebanyak 1 liter, dan akan menghasilkan uap
sebanyak 30 ml selama sejam dan dianggarkan berfungsi selama 8 hingga 10 jam. Dan ini bagian dalam komponen project ini. Bagi carta alir project, start, construct hardware, develop software, coding and Arduino Uno. Is it working? If no, back to coding and Arduino Uno. Is it working? If yes, product is ready to be used and done. Ya, saya akan membagikan rekan saya untuk menyambung pembentakan ini. Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada panel. Ini adalah data responden yang diambil daripada Google Form kami, yaitu untuk blok asrama seramai 128 responden. Untuk yang warna hijau 36,7 bagi blok B perempuan, 24,2 bagi blok E perempuan, 12,5% bagi blok B lelaki dan 26,6% bagi blok E lelaki. Dan untuk yang kedua yaitu program daripada 128 jumlah responden, program daripada JKA lebih banyak menjawab soalan responden ini, yaitu sebanyak 62,5%, manakala diikuti dengan JKM yaitu sebanyak 28,1%, dan yang terakhir adalah JKE sebanyak 9,4%. Oke, ini adalah soalan yang kami tanyakan kepada responden kami, yaitu pernahkah Anda mengalami udara kering? Daripada 128 responden, yang menjawab ya adalah sebanyak 85,9%, manakala yang menjawab tidak adalah 14,1%. Dan untuk soalan yang seterusnya adalah, adakah Anda bersetuju bahwa kelembapan yang optimum adalah penting dan perlu dalam bangunan? Dan daripada 128 ini keseluruhannya menjawab iya, sebanyak 97,3%. Ini adalah pengumpulan data kami. Untuk blok E asrama lelaki, jumlah bilik yang dikaji adalah sebanyak 116, blok B lelaki 116, perempuan blok E 140, dan perempuan blok B 175. Dan daripada lelaki blok E, jumlah yang menjawab hanya 32 orang, blok B lelaki 19 orang, perempuan blok E 31 orang, dan perempuan blok B 46 orang. Jumlah responden adalah sebanyak 128 orang. Saiz sampel yang diperlukan adalah 226. Hanya 35% responden diperolehi kerana tidak semua pelajar kembali ke Politeknik Kuching Sarawak dan pelajar yang telah pulang ke rumah masing-masing semasa data diambil. Ini adalah penemuan kajian kami untuk objektif yang pertama, yaitu mereka bentuk portable automatic Bluetooth humidifier dengan menggunakan AutoCAD. Gambar yang pertama adalah kerangka luar, yaitu yang mempunyai DHT22 sensor, mini humidifier atomizer, disnel, dan untuk
Untuk gambar yang kedua, ini adalah kerangka bagi komponen dalaman, yaitu power supply module, Arduino, miniframe, LCD display dan Bluetooth humidifier atomizer. Next. Oke, ini adalah gambar raja komponen yang kami gunakan dalam project kami, yaitu yang pertama adalah power bank yang disambung ke Arduino Uno, mini atomizer humidifier yang disambung ke breadboard, mini frame yang disambung ke breadboard juga, battery disambung ke power supply module, Bluetooth module disambung ke breadboard, LCD display disambung ke breadboard, dan THD22 sensor disambung ke breadboard. Ini adalah penemuan kajian kami untuk objektif yang kedua, yaitu menghasilkan portable automatic humidifier. Gambar yang pertama ini adalah gambar bekas kosong yang kami gunakan untuk meletakkan komponen kami. Gambar yang kedua adalah kami membuat proses lubang supaya uap udara dapat keluar. Next. Gambar yang seterusnya adalah kami meletakkan jaring supaya komponen project kami tidak terkena air. Dan gambar yang keempat ini adalah proses pemasangan project kami bermula. Gambar seterusnya ini adalah proses pemasangan kami, wiring yang belum siap sepenuhnya. Gambar seterusnya ini adalah wiring yang telah kami lakukan dan hampir sepenuhnya siap. Dan ini hasil yang terakhir ini adalah project kami, yaitu portable automatic Bluetooth humidifier yang telah selesai sepenuhnya. Ini adalah coding yang kami gunakan dalam project kami, yaitu gambar yang pertama, coding yang pertama adalah untuk menghidupkan sensor dan display panel. Coding yang kedua adalah untuk sensor berfungsi, dan yang terakhir adalah coding ketiga, bacaan display panel ke sensor bacaan display panel ke sensor supaya display panel dapat berfungsi dengan baik. Next. Untuk penemuan kajian objektif 3, menguji keberkesanan portable automatic Bluetooth humidifier. Bagi gambar raja pertama adalah bacaan tahap kelembapan sebelum portable automatic Bluetooth humidifier dihidupkan dalam bilik. Bagi gambar raja kedua, bacaan tahap kelembapan selepas portable automatic Bluetooth humidifier dihidupkan selama 2 jam. Dan ini adalah beberapa pengiraan yang telah kami buat untuk mendapatkan jumlah watt yang diperlukan untuk melembabkan bilik asrama Politeknik Kuching Sarawak. Dengan menggunakan formula ideal gas law, kita boleh mendapati bahwa 23.04 gram per meter kubik uap air diperlukan. Ini karena isi padu purata bilik dalam asrama Politeknik Kuching Sarawak adalah 27 per meter kubik. Dan selepas uap air dinaikkan sebanyak 10%, kita boleh mendapat bahwa uap air diperlukan adalah 62 ml.
Nah, ini adalah video untuk project ini. Tempat di mana air diisi. Ini sambungan powerbank ke project. Powerbank digunakan sebagai power supply untuk project ini. Dan pandangan setiap sudut project ini. Ini bacaan yang akan terpapar pada LCD display. Di mana bacaan suhu dan tahap kelembapan akan terpapar. Ini selepas project ini dihidupkan selama 2 jam dalam bilik. Untuk menguji fungsi Bluetooth project ini dengan menggunakan smartphone. Dan menguji fungsi Bluetooth untuk mendapatkan bacaan yang akan terpapar pada smartphone. Selamat sejahtera pada panel. Ini adalah impak kami, yaitu ada 3. Yang pertama, memberikan keselesaan kepada penghuni bilik, terutama yang sensitif pada udara kering. Yang kedua, memudahkan pengguna untuk mendapatkan bacaan suhu dan tahap kelembapan dalam bilik. Yang ketiga, tahap kelembapan bilik mampu dioptimumkan dengan berkesan. Dan ini adalah cadangan bagi projek kami, yaitu menambah bateri yang bersesuaian, seperti bateri tersebut dapat dicaskan dan dapat digunakan balik. Yang kedua, menambah fungsi dehumidifier, yaitu fungsi dia untuk menurunkan kelembapan di dalam bilik jika bilik tersebut mempunyai kelembapan yang tinggi. Dan yang ketiga, memasang rubber shock absorber pada tapak portable automatic Bluetooth humidifier supaya tapak dia lagi tahan apabila jatuh di tempat yang tinggi. Dan ini adalah kesimpulan kami. Portable automatic Bluetooth humidifier mampu membantu untuk mengurangi
masalah seperti masalah simptologi mata dan masalah salur pernafasan yang disebabkan oleh udara kering. Yang terakhir, kelembapan yang optimum adalah sangat penting bagi keselesaan penghuni bilik untuk jangka masa yang lama semasa berada di dalam bilik. Ini adalah kos kami. Yang pertama, kami membeli Arduino Uno, Bluetooth Serial Module, Wireless Data Transfer Module 4 dengan harga Rp23 dan Rp13, DST High Accuracy Temperature Rp14, Brushless Fan Blower Rp3.50, Broadband Rp3.90, Breadboard Power Supply Module Rp2.60, Mini Air Humidifier Mini Maker Rp7.64, USB Rechargeable Battery Rp19, dan yang terakhir Solar Premium Super Cold Steel Rp15.90, dan jumlah harga dia Rp104.44, dan anggaran bagi pasaran untuk menjual adalah Rp150. Ini adalah rujukan video walk-off Indo Air Humidity Air Quality Health tarik yang diakses pada 19 September 2021. Yang kedua, Kim A. Angelon Guides pada 2016, Exploration of the Effect of Classroom Humidity Level on Teacher Respiratory System, tarik yang diakseskan pada 29 September 2021. Yang terakhir, video walk-off pada 2018, The Mystery of Dry Indo Air, tarik yang diakseskan pada 10 Oktober 2021. Sekian dan terima kasih.